Hey, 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 my people, how una dey now? I greet una according to una time o. I don come again o, my people. Una know say Time Gist no dey carry last, my people. As the matter dey fall enter the social media space kpaka, na so Time Gist dey carry am dey come. My people, another one don set again, another one don happen. Unto say na the proud polygamist matter we still dey talk o. Wahala, dem say e no dey finish o. My people, make una come see matter o. This one na this scene, eh. Una know say I dey talk about this Yul matter, say na movie series, because the thing I no dey understand am. Wey be like say, since last year, na this very month wey wan just finish so, my people, na e complete am 1 year when Yul Edochie use him two leg, use him hand, use him mouth, come talk publicly say him get wife, him get son. The matter no gree finish for ground. Come let us know say him get pikin wey dem dey call Star DK Yul Edochie, and him get wife wey dem dey call Judy Austin Yul Edochie. My people, no be small matter o, say na him second wife. And he come let us know say the second wife, the two of wife, they are doing right. My people, make una see matter. Hey, wahala, dem say e no dey finish. On top be say we dey our own jejeje o. When this man use him two leg come meet us, come tell us. Now I dey surprise when he go, at times he go dey talk say make people leave him matter. Oga, na you carry your matter come, no too talk am. But my people, make we no just comot for the business of today. Wetin carry me come be say na Judy Austin and Yul mama, dem don dey one side o, dem don dey one place. My people, no be small thing. As we dey hear the matter for the right source, my people, say Yul mama na one person wey no welcome Judy Austin come the house. Say e no get the time wey Yul mama support, even when Yul come talk say e don get pikin, e bring Star DK. Dem say Yul mama no even welcome that pikin wella, like say na e grand pikin, you understand? Dem say e no get the time wey e take welcome Star DK and Judy come the house. E say because May don dey okay. E no know wetin Yul dey find for her side when e go carry Judy Austin come. And you wan go carry woman, woman wey look older than you, na you go carry come house. My people, no be small thing. Dem say mama quarrel Yul Edochie. Una see one picture wey e be come post recently. Dem say e never put to say when he and him mama be dey make peace, you understand, before this one come happen now. My people, since this Kambi death, dem say mama don tell Yul, make Yul dey, you know, say he no want am near body, make e just leave am, because na Yul, hey, stubbornness and Yul proudness, and na e cause am put for this thing. Say na e arrogancy, na e cause am put for this kind matter wey e dey o. Dem say mama dey vex because him mama say na e open door when enemy take enter house, come do wetin dem do. My people, make una see matter. Yul mama dey against Judy Austin. As we dey talk now, dem say Yul mama say e no wan see Yul Edochie o. Make Yul Edochie just dey in you. E know say e dey pass pain o, but e no welcome Yul Edochie come this right now, because na Yul Edochie bring this upon May. My people, dem say the woman, e dey fight for May, say because May na daughter to am. E say May, ever since the first day wey May enter this house, e say May don serve am like mama. E say e never get the day when e go call May or when e go ask May for something wey May no dey answer am like mama. E say e no see wetin, how May take dey wicked to his son, wey make his son go carry Gbaza Queen, which is Judy Austin. Na im make up to date, my people, this woman no, e no welcome Judy Austin come the house. E no accept am come the house. E say because there is nothing go make am accept Judy Austin as him son wife, because e no go wey dem pay bride price, so e no know where dem pay Judy Austin bride price. And the people wey support am, make dem carry head enter. My people, dem say no be small matter. This Judy Austin matter, e don cause quarrel between Pete Edochie and this him wife. Una know of recent I drop video where him wife talk say make Pete Edochie come talk the matter. Una know say na this social media now we hear say DNA say prove say na Pete Edochie get Star DK. My people, na wetin we hear. Dem say no be small gbos gbas for the Edochie's family. That one dey. But now this woman say e no want Yul around am. E say if e say possible for am to disown Yul, e go disown Yul. Make Yul just dey on him own. E say because this pain wey May dey pass through, so say na Yul Edochie na just put this pain upon May. So make dem let am dey on you. My people, the tori wey we hear, no be small thing o. The woman say e no go dey life, make him see say Judy Austin and Yul Edochie make dem dey together. My people, make una see matter. E say na God go scatter that their marriage. E say because no be marriage wey God sign. My people, na this one come make us come out today o, wey Judy Austin come tell husband mama say make e pack well. Say if e no welcome her come the house, the rest of them welcome her come. E say Pete Edochie welcome her as his son wife. E say e no know wetin e do the woman wey the woman no wan accept am. And una know say this woman publicly talk say Judy Austin no fit be daughter-in-law because na only one daughter-in-law na him get. Na only him one him husband marry. So e no get wetin he dey do for polygamist place. My people, see matter. Dem say this Yul mama dey in full support of May action wey May say e no go take accept Judy Austin. Dem say this woman even open mouth tell Yul, tell Judy, what dem dey call am, May, make May never accept, make e no accept, e no condition, make e no accept May come, make e no accept Judy Austin come the house. My people, una dey see the matter, una dey see tori. I say now. now war don settle. Judy Austin now come dey warn Osman mama make e pack well, make e leave e husband, make e leave e papa as well. Say make e leave them, make e no dey disturb them. If e no welcome them, no be him, no be she he wan come marry. Na Yul Edochie he wan marry, and na Yul Edochie dem don accept am. So he no send whether Yul mama accept am or e no accept am. My people, make una see matter. Wetin una expect for Desperado? Desperado, they fit go any length, because even you accept them, you no accept them, e no concern them. So far, make they just dey that house. You just be like Judy Austin. They never even give you go ahead. Na so you go social media, you go change your name, go dey answer the name. Bride price, when they say nobody follow, even Laycon let us know say he no know follow Yul Edochie go pay bride price. Maybe na e papa, because e papa never still let us know the truth. But they say at times e papa dey deny am. And now wey be say everything don rub am, say the punani na him and his son dey share am. Wetin una expect, my people? Because this one, e shocktalize everything. As Gistlover throway am, no come let us know say that punani, say na papa and son na dey go inside the punani o. Na im make am Pete Edochie no fit talk true o. Na im make am no fit stand for one matter wey e dey talk. Unto be say, if he comot there, his son go enter. If his son comot, he go enter. So he no fit talk true. As the Judy Austin desperado reach, he dey sleep with papa and pikin just to enter family. My people, make una see matter. Make una hear how person dey desperate reach. And now e dey come out now, come dey warn Yul mama, which is Osman mama, make e pack well, make e no disturb am. Say he don come marry, he come marry. Say nobody go fit take am comot for your husband house, and nobody go fit comot am for you hand o. He say na only death go separate him and you. My people, una dey see the matter, una dey see how desperado Judy Austin don dey. Now Yul mama e come dey fight too. Unto be say the woman no accept am. The woman say he no like am, and there is no means, there is no way wey he go take accept am. And as far as say in dey life, there is no way wey he and Yul to take get peace for that their marriage wey they say they get, because he no sign am o, and he no know where they are two for marry when they dey call themselves husband and wife. Chai, my people, make una see wahala. This one now wey mama don come do vaga son now, wetin una see so. And now Judy Austin wan cram the shame now, close her shame now. She come dey talk now, make Yul mama comot e eye, make e comot e mouth for e matter. My people, before we go continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, una don see all the matter wey I don carry come give una. Unto be say una don hear how the thing dey go, what's up, how e take dey happen. Say, hey, this life, they say e no easy o, because wetin we dey see, e pass wetin we dey hear at times, my people. Una don see wahala wey be like bicycle. Unto be say this Yul matter, e no dey finish for ground. Now wey Gbaza Queen now don dey fight with the Osman mama, how peace go take enter e body? Because Osman papa now no fit talk because Judy Austin get something against am. My people, wahala, they say e no dey finish. Una know say this place, I dey always dey talk am say everybody dey entitled to his or her opinion. Wetin una think for this matter? This one now, when Yul don get wetin e hold against this family now. Now Pete Edochie no fit talk o, because before he talk, he go say he wan expose them. Before they talk tomorrow, he go say he wan expose them. Even senior brother of Yul now, wey they dey call Leo, that one use the oja take tie Judy Austin. My people, wetin una dey think for this matter? Because when I dey reason this matter, my head go just dey do gaga, because I no really understand this Judy Austin. Whether na human being, whether na ghost o, wey don kpai me for one place wey come come here, me I no know, my people, because this one dey shocktalize me. Person wey no get conscience, wey still dey hurt person, upon say the pain wey May go through this period, e suppose make dem still dey hear Judy Austin matter. E suppose just come and say, ah, May, abeg, I leave your husband for you, make I dey on my own, make una do co-parenting. If really say na Yul get that pikin, and now they don confirm say no be Yul get pikin. So my people, una dey see desperado, they no go end in anything o, until they get wetin they want. My people, abeg, make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make una drop una comment for the comment section. Make una tell me wetin una think for this matter o. Make we reason am for the comment section. I know as online in-law, we need to settle the matter. And make all of una stay safe. I go see una for my next upload o. Una bye bye you.